Tepuk tangan buat Centong. Waalaikumsalam. Wah, ini dia. Panjang umur serta mulia lu. Bang Mamat pergi ke sekolah. Cakep. Kenalin nih, preman musola. Waduh. Pantesan modelnya kayak gitu. Waduh, ini bukannya beduk. Habisnya Kurung batang. Mayatnya mana? Ya situ mayatnya, sini masuk. Eh, aku belum mau mati. Oh, maaf deh. Sini sini. Kenapa? Lu kemana aja baru datang? Masa tugas, dan tugas bos. Udah selesai tugas lu? Udah bos, ajan, Iya. ngaji. Ah. Nah, sama mukulin beduk. Kalau saya mukulin beduk, kalau nggak dipukulin, beduk pukulin saya. Waduh. Pantesan lu pada bengkak. Waduh, ini bukannya bengkak. Habisnya Diri-diri. cocok. Cocok-cocok aja. Iyalah, udah begini cocok dah. Wah. Waalaikumsalam. Kemenan goceng. Ah, aku mau protes. Sini, sini, sini. Protes. Protes. Begini. Protes apaan nih datang-datang protes? Enak-enak kan dia berdua ya. Iya, Lu enak lu preman adanya di musola. iya, Tiap hari ngitungin duit kotak amal. jelas. Enak lu. Lu lagi preman adanya di kampus. Iya. gua keren. Lu tiap hari lihat cewek-cewek cakep bening-bening. Iya, betul. Lah gua preman adanya di puskesmas. Aduh. Lu jangan ngeremehin gue. Iya. Biar kata begini, pengalaman gue. Waktu kampungan gue tur, Iya. bisnya jatuh ke jurang. Nih, cuman gue doang yang selamat. Oh, lu sakti. Orang gue nggak ngikut. Waduh, Di rumah nyuci tiga bak. waduh. Lu kagak ngikut bilang-bilang Woi, lu begitu doang sombong. Ih, gue preman musola. Waduh. Waktu itu ada 10 rumah kebakaran. Cuma gue doang yang selamat. Wow, hebat lu, Cuk. Gue yang bakar. Selamat. Kan dicariin polisi kemarin. Eh, segitu aja sombong nih. Ayo juga punya pengalaman. Iya, Menurut penelitian, ah, batu itu benda yang keras. betul. Kemarin gue pegang lumer. Hebat. Oh, batu kali. Batu es. Iya. Es lumer. Iyalah. Baik, baik. Anak botaknya dikit. Sembarangan. Eh, tapi gini-gini nih tuh gue. Kehebatan gue nih dari tanya. Wah, lu jadi preman hebat. Kok hebat? Nih, lu berdua, lu panggilin jagoan, Iya. lu bawa ke sini, gua pegang palanya, pasti nunduk. Waduh, dia takut sama lu. Gua tukang cukur rambut. Lah, masa modelnya kayak gunting kodok. Lu bukannya gunting kodok, Habisnya biang kodok. cocok. Cocok-cocok aja. Salah lu, dia kentang kisut. Waduh. Ini coy, Iya, perut gua nih coy. Iya. Kalau dibuka nih, 13 jahitan. Wah, kena bacok. Ucus buntu. Kebanyakan makan saus lu mah. Preman puskesmas. Iya. Biar kata begini, modalnya kecerdasan. Lomba lari, Iya. prestasi juara 1. Hebat lu. Emang ada berapa pesertanya? Lu mau tahu pesertanya? Ada 10. 10. Yang 5 Iya. lagi lari, kambuh, kena asam urat. Waduh. Kebanyakan makan emping. Yang Iya. lagi lari, Ah. kena virus kolera. Corona, corona. Gue denger-dengar rencananya kita mau diangkat jadi keamanan. Keamanan. Iya. Kalau gue diangkat jadi keamanan, gue keamanan apaan? Lu, Iya. keamanan musola. Jelas keamanan musola. Iya. Iya, iya. Gue, Iya kalau lu, ya jelas lah keamanan kampus. gue iya. Keren, berpendidikan. Lu kalau dia no. Nih, no. lu Iya. ntar jadi keamanan gedung. Wah, alhamdulillah, gua naik jabatan juga, adanya tempat gedung. Gedung puskesmas. Emang udah masing-masing tempatnya bagaimana? Tahu. Tapi ingat, lu kalau jadi keamanan nih, kagak boleh sama yang namanya korupsi. Korupsi. Iya. Kalau di musola, apaan yang mau dikorupsi? Ya, duit kotak amal. Oh, iya. Eh, tapi kalau masalah korupsi, nih, punya pantun. Wah, kasih unjuk. Buat apa? Buat banyak tahta. Iya, Kalau boleh dapet ya hasil dikasih. iya. Buat apa banyak harta? Kalau boleh hasil korupsi. Mantap. Betul, Cuk. Makanya kita punya banyak harta ya. Betul. Kalau hasil korupsi. Preman puskesmas. Iya. Waktu ayah jaga di rumahnya Pak Indro, Iya. ada orang bawa. Waduh, buat. Ih, kok ayo dapetin? Wah, dia bawa kulkas. Iya, kulkas. Oh, ayo samperin aja. Iya. Ayo teriakin. Maling, maling. Ayo digamparin. Waduh. Kenapa lu digamparin? Orang pindahan. Ya. Orang pindahan, lu bilang maling. Ya, Siapa nama lu? Ucuk. Ujuk, buset. Suara lu kenceng banget, Pak. Ucuk. Eh, suara kenceng banget, sarapan power bank lu. Oh iya, batunya mau. Sini, gila mau. Sini gue lihat satu, lihat satu, sini lihat satu. Sebatu cincin kayak pala monyet. Mau, mau. Wah, ada bidadari lagi mandi mau. Mana? Lihat dah. Kagak ada. Udah kelar kali mau. Ya setidaknya ngandukan dulu kek. Masa kagak ada andukannya bidadari? Udahan mandi kali. Iya. Nah, kalau siapa tong? Ini bocah kebanyakan makan lege nih, tahu gila jadi. Palanya ke pelampung pancing. Lege, jangan lege gitu. Kita langsung aja nih tanya kepada ketiga dewan juri, Pak Ciming. Silakan. Karena Pak Jiming silakan. Terima kasih. Tepuk tangan dulu dong untuk Centong. Centong. Ucup, umur kamu berapa, Cup? Umur kamu berapa? Gak usah dihitung, akte kelahirannya ada nggak? Banyak. Banyak. Iya. Lebih banyak gue. Waduh. 14 tahun. 14 tahun. Terus yang tengah siapa namanya? Aan, Aan umur berapa? umur 19. 19. Jadi SMP SMA ya. Kamu ini yang preman puskesmas? Al, Al. Al. Ale-alengan jamban. Berapa tahun? 27. 27. Tua amat lu bocah. Lu paling tua. Tua banget lu. Udah tua lu kok nggak konsisten. Lu lama Goyangnya kalau lagi lupa kepalanya nggak goyang. Kan saya bilang makan lege dulu maknya begitu. Iya, oke. Siapa namanya tadi? Ucup. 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 Ucup kamu main lenong ya? Suka main lenong? Hah? Iya, kelihatan. Kayak gamelan. Pak Haji kadang-kadang kalau ngomong. Tapi oke lah, keren. Yang paling pantas di antara tiga ini yang preman kamu, Al. Ya. Jarang preman orang Arab. Berat loh, berat loh dengan beda usia yang ini, yang jauh itu berat karena apa? Masalah bahan, masalah kehidupan sosial. Ketika kalian ada di luar sana, bercandanya kayak gimana gitu. Pasti beda antara kamu yang 14 sama yang 47 ini beda ya. 27. Oh, 27 berarti gue yang salah ya. Kebanyakan ya. Lu tua banget sih muka lu. Iya, jadi menurut gua yang mesti ditambah adalah jam terbang. Jalanin terus aja, dan kebetulan kan lu berdua masih muda. Jadi masih banyak waktu luang. Yang umur 27 kan masih harus ngolekin duit mikrolet tuh. Nangis tuh, yang muda, yang dua muda ini tua nangis. Udah minta KTP-nya dirubah lagi. Yang ini lebih wise dia udah berkeluarga soalnya ya. Udah punya keluarga? Oh, benar kan? Dua doyan. Anak udah ditebus pegadaian. Lu BPKB. Kalau menurut gua sangat menyenangkan, sukses terus, moga-moga selalu kompak ya. Thank you. Terima kasih, tepuk tangan buat Centong. Centong. Ya, Ucup terus. Ada Ucup dan kawan-kawan ya. Ya. Semoga mereka bisa menjadi pemenang, keluar menjadi pemenang karena bisa ada kemungkinan mereka dari Asabia tuh mendapat BH sisa. Itu kan yang dapat ini. Sekolah gratis, sekolah gratis. Beasiswa. Nah itu. Itu Pak Anuan. Abang gua bilang apa tadi? Gituan. Apaan? Badan Hukum BH. Lu kadang-kadang Om Iing, makasih. Kok udah ngopi? Iya, Om Indro ngopi, Om Panji ngopi. Masih semangat dari mana tepuk tangannya dong? Om Abdel ngopi, Om Abdel. Masih Iya. semangat ya. Centong DKI. Centong dari DKI selamat Anda menjadi juara kedua di Olimpiade Lawak 2020. Kami mohon kepada yang terhormat Profesor Dailami Firdaus untuk memberikan hadiah kepada juara kedua lomba lawak. Tepuk tangan dulu dong untuk grup Centong. Ini dia tim Centong DKI Jakarta, juara kedua Mendapatkan satu buah piala dan terus uang juga tunai. Ya, dan piagam penghargaan. Ya, terima kasih Bapak Dai, terima kasih Bang Baktiar, selamat.